Are khe chuba chale nai. Are khe chuba to chale nai. Takhu rao. Asami no phasi mari nai. Are khe chuba chale nai. Are khe chuba chale nai. We want justice. We want justice. We want justice. Joto daily kautma nai tongnai takhum kuha no phai nrao joto no phai kam no phai phi ou. Tini yo chung khe phai ye souhphai ha Omorpur hing yagnaima zaga wo, Karbook wo. Himba tini yo bo chini bangma brouh nuh ye tongna nrao chini uklau wo. Kmang bo ye brang tini yo ro phai ye bo dei khe protest khe nai nang phi. Himba kma ni baoh ye brang tini yo ro protest khe mi. Abo dei rao no chung sung ye nai nai. Abo ni baoh ye chung jang keha aibi bai kau salai nai nai. Abo, aibi. Tini yo nang ro mang bo ye, bo dei khe rally rao ma khe ma bo sa sakhnari. O, tini yo chung ro rally khelaimo le chini broi rao, Reang broi rao mangnoi rape khemo bo bandra wo. Brang no je rape khenai rao phasi mari nai brang no. Abo bo ye chung andolon ma khe ou brang. Buskang bo pho chung kaham khe chung chini broi rao. Chung kaham khe je thing thanng pho no chung lekha pora chung pore pho no chung kaham khe drao mang bo bandra wo. Chung abo bo ye abo chra don jona ma brang no phasi mari nai hing ye chung andolon khe ou chung broi rao. Hing khe aibi nang le, bo je rape khenai rao, romphrenai rao no le, jodio se phasi khe yag ya hing khe nang le bo choba le continue. Chung le bo don jona kla rao no je phasi ri ya porjonto chung bo andolon chole thanng nai. Chung aro bo ye chung broi rao abo je rape khenai rao no phasi mari nai hing ye chung andolon khe ou. Hing khe takhu rao nrao khna khna kma sa aibi. Phasi no se jodio. Himba je rape khenai no se jodio arrest khe ya hing khe, arrest khe ye, arrest khe ye, jodio se phasi khe ya hing khe, brang yak kar ya hing ou, bo choba je taoh continue khe thanngmo, continue khe thanng nai hing ye brang sapai tong ou. Himba taoh wo chung tre jang ata chung bai kau salai nama sathai nai. Ata nang le taoh wo bo je culprit, je bo dei khe romphrenai rao no jodio se phasi ri ya hing khe nang choba le bathao nai de? Chung nai yo direct abo je culprit, je brouh abo rapist khe nai, bung no direct susto bichar chung no mar nai, abo ya khe chung bathao ya. Direct tre high level wo chung thanng nai. Hing khe taoh khe taoh le nang le bo mic bai kma bai khe bosa brouh bang ye tongmo mtui yo thannglai nai. Chung taoh office wo thanng nai, aro thanng ye chung memorandum ri nai, SDM sir thing yo. Takhu rao khna khna, bsa public rao gingsa pai ye tong, wahai ya, waini ya thaoh ya. Tini yo sudu bru broi no rape khe om ya. Tini yo chini Tiprasa keha broi no rape khe om se, mangnoi no khe om se. Himba taklai bo si yo bo poila incident ya takhu rao, MBBS student no porai tongnai, chini mhanao yuma sung pho. Bo dei khe bar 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 khe bosi bai bosi bai, tre keha being bai tre keha jati ni tre keha jati. Bo dei khe rape rao khe ou, bo dei khe romphremo bari khe chaya. Himba koisom som kase pha ha. Chini administration rao, chini police prosason rao, himba chini prosason rao nang kma action lanai. Action lai ya de, bo sa brouh protest khe tongmo koisom som kasa ye pha, himba nrao khna ye tong ha, bsa justice, justice haing bai ye tong, himba bo le kma se sani takhu rao, chini administration ba kma justice ba rinai de ri ya, public rao khe demand khe pai ye tong ou, je romphrenai rao no kma nang khna khna srai srai khe phasi rinai nang nai, hang to death khe nai nai, are ya khe brang, bo je tini yo abo dei khe protest khemo, je bo rape khenai rao no jail wo chori ye phasi khe rinai nang nai hing sapai ye tong ou. Chung nrao no tre phnuh tongnai, chung bai khrung ye tong de. ধর্ষণ কেন্দ্রের যত আসামিকে ফাঁসি দিতে হবে। ধর্ষণ কেন্দ্রের যত আসামিদের ফাঁসি দিতে হবে। We want justice. We want justice. Asami no phasi mari nai. Asami no phasi mari nai. Are khe chuba chole nai. Are khe chuba chole nai. Are khe phasi chuba chole nai. Are khe phasi chuba chole nai. Asami no phasi sasti mari nai. Asami no phasi sasti mari nai. We want justice. We want justice. Chung naya justice. Chung naya justice. We want justice. Asami no phasi mari nai. Asami no phasi mari nai. Asami Asami no phasi ma ri nai. Are khe chuba chole nai. Are khe chuba chole nai. Are khe chuba to chole nai. Are khe te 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 chuba to chole nai. Asami no phasi sasti ma ri nai. Asami no phasi sasti ma ri nai. Asami no phasi sasti ma ri nai. ধর্ষণ কাণ্ডে জড়িত আসামিদের ফাঁসি দিতে হবে। ধর্ষণ কাণ্ডে জড়িত আসামিদের ফাঁসি দিতে হবে। ধর্ষণ কাণ্ডে জড়িত আসামিদের ফাঁসি দিতে হবে। ধর্ষণের শিকার Rapist no daidi daidi phasi ma ri nai hing ye. Chini ro Karbook wo tongnai. Tini yo ro Bru maha thanng ya. Chini Chakma takhu rao pho tong ou. Himba tre juda juda jati rao tong ou. Ro tini yo public rao gingsamo le. Sudu chini Bru broi no rape khe mi hing ye. Himba Tiprasa Bru broi no rape khe mi hing ye gingsalai mi ya. Chini Tripura ni keha mkhuiyouh kenoi no rape khe mo, romphre mo no tui se gingsalai ou. Himba taoh wo chung houhgra rao bai pho no kau salai nai ha. Kmang bo ye brang tini yo ro bodei khe rally khe nai nang, himba brang justice sai nai nang. Abo no chung soi nai ha, himba brang kma sa, town jora wo police, je abo rapist rao, romphre nai rao, thanng ye se, police station no, thanng ye saong saong no, kose ha, himba, kose mo bai de takhu rao, nrao kma chung sai khnari gra le, mami khe mkhuiyouh kenoi ni life le already brang nosto khe ha, himba taoh wo brang, kma khe bi hing ha hing khe, surrender khe ya. Himba rang bai pho, case no withdraw khe naima bo ye, brang saohthai ha, are phi pho, skang ni brouh ya, chini Tiprasa rao pho, skang ni doi ya, himba, skang ni doi ya bo no, tini yo bsa brouh nrao bsa brouh bang ye tonglai le di, bsa gingsalai pai ye tong, brang bari khe gingsalai ye, tini yo SDM thing yo thanng ye deputation rilai nai, thanng ye abo, je rape khe nai, romphre nai rao, 10 jona no, brang no hang to death, jail wo khusi nai nang nai hing ye. Brang tini yo bodei khe rally khe pai ye tong ha. Himba takhu rao taoh wo jang keha mama bai chung kau salai nai nai. Mama, nung khe mtui ni? Ang ro Karbook ni no. O, hing khe bo tini yo je nang bodei khe initiative step lamo. First je abo rape khe nai rao. Nang ba kma bo brang no ba tre keha jati ni bo ye khe, bodei khe rally hinglai mde are ya khe kma. Abo brang ba rapist romphre nai rao bo ye de nang jati nai ya khe mani, jati nai ya mani de, bodei khe rally khe nai nang phi. Chung ro jati tati kroi je rapist mane rapist. He is a crime. He is a criminal. Bung abo ni baoh se chung ro jati bai kuno somporko kroi. Bung abo Reang ongthou, Jamatia ongthou, Debbarma ongthou, ba Tripura ongthou, Chakma ongthou. Bung abo je jat pho ong tongthou, abo bung criminal khe criminal se. Are ong mi chung ro jati ni baoh ma sa ya chung sudu justice mai ma bo se chung khaihlai ou, ro chung Karbook BSM rao organize khe ha. I khna khna takhu rao, BSM Bru snungnai mthoh rao organize khe msi khe na bo le. Acha khna ha hing khe, takhu rao, jang mama samo dei no, nrao khna khna, rape khe nai rao, himba rapist, brang le, brang ni le identity kroi, dormo hing ye kroi, jati hing ye kroi, brang le rape khe ha, mkhuiyouh kenoi no, mkhuiyouh kenoi ni life nosto khe mse, je bodei khe romphre nai rao ni le, jati hing ye ta nai di, himba social media ni dei yo, gbangma brouh rao, bono jati bai jati no phelai ri naima try saohthai ye tongmo no nuh ou, himba chung srai srai khe nuh ha, jang mama ni ro, brang ro je kma sa, ro sudu jati, keha jati no tre keha jati bai romphre yagmo abo ni baoh ya, himba bangma social media rao wo nang abo dei khe salai tongmo no nang ignore khe di, nang ni brain no wash khe ni nai mse, sasu social media ni dei yo ma ya mo ha benefit mai naima baoh ye. Ar jemo social media influencer rao, public rao no, brang ni follower, subscriber rao no, bari khe brainwash khe ye, bkhrouh nosto khe ye tong ou. Nang brang ni kau rao no, kau rao bai trap tang di takhu rao. Himba nailai di bsa jora brouh gingsa pai ye tong taoh wo. Saohthai lai, bai tha khe brouh gingsa pai ye no, tini yo bo Karbook SDM office wo thanng ye, brang deputation ri ni thannglai ha. Aro wo, first, je rapist rao no, jail wo choh ye tong ya mani mo ha khe ye, brang no hang to death himba phasi khe naima bo ye, gbangma brouh rao, tini yo ro para, sudu tini yo ro Bru keha thaoh ya, jati juda juda phai ou ne? Jati, joto jati no tong ou, je ro, jati wang khe khemon kau ya, joto phai ye no, ang tre keha ro Koktong, Daily Koktong ni channel de keha kau sa kchai chumo khe, joto takhu rao chini Tripura ni brouh no, Tiprasa rao no bo ang kchai ou, je bo Facebook wo ba, Twitter wo ba, je jat jat khe bahlai tongnai rao no abo no le ignore khe di, brang le just being no nosto khe ni ye jat bai jat bulai ni tolai di, abo dei ma no totally ignore khelai di. Takhu rao, mkhu rao joto no request khe ou bo no keha. Abo dei ma no joto ignore khe di, just crime khenai rao no se chung, abo no se sa nai. Crime is a criminal, is a criminal. Criminal does not have any identity. Yes. Khakchang ha hing khe takhu rao. Taoh wo chung chini uklau wo central ni YBA president no pho nuh ye tong ha. Himba chung bung bai sasu kau salai ma saothai nai. Hing khe ata poila lamsa wo. Hing khe nang le tini yo le ro mambo ye, nung le asuh hakchal mani tini yo ro phainai nang phi abo ma sasa. Chung tini yo ro mass protest rally ma khemo ni karon khe lai thanngnai 10 May yo chini mkhuiyouh kenoi no Jamatia khrouhchi rao rape khe hing mi, chung abo rapist rao no upojukto sasti ri naima, brao no phasi saing ye chung tini ro SDM office yo chung deputation ri ni phailai mi se. Hing khe khakchang ha takhu rao nang khna khna, chini central YBA president ni mkhu dei yo, bsa public rao bari khe gingsa pai ye tong ou, justice, justice hing salai pai ye tong ou, je bo rapist rao no, rapist rao no hang to death khe naima, phasi khe naima ba ye hing khe taoh wo chung tre keha jang mama houhgra bai malai phi nai. Akhe mama poila nini sningmung sasa khnari. Ang khe Doctor Hemonto Reang, chini ro Bru Songsanai Mthoh ni General Secretary hisabe taoh wo samung khe tong ou. Bo no aini sningmung taoh ni jora wo. Hing khe tini chung ro chuba ma khailaimo khe nang joto Facebook, social media wo nuh tong khna. Buskang thanngnai 10 tarik Brisibar ni saroi hor wo chini mkhuiyouh chini bthoi je Rambhodro tongnai mkhuiyouh kenoi, brang no mela nai ni thanng phuh wo, pherao phuh wo, je brang ni loge je brang no je osubida khe ha, bo no ang mkhu bai sakhlai si ya, nang joto nuhpai tongmo ba, ang asuh no nang no hing ri nai, je osubida khe ha, bo ni je osubida khenai rao no upojukto sasti ri ma baoh ye, upojukto je chro haktorma ni niyom ma tong, jeta paithaohmo, brang je sisa ye pho bodima tre alka jat ni brouh pho thou, tre alka community brouh pho thou, jete bodima samung tangsa ni ska abo sasti no muito khe ye thor thor kole ma, abo dei khe ma sasti brang no ma ri nai hing ye. Bo sudu chini jat ni baoh ya, joto jat ni baoh ye se nang ou. Ma mi khe bor brouh le jat si ya, pala si ya, jeno pho wai ou, jeno pho nosto khe ou. Abo baoh ye, bo no chung sorkar thing asuh no abedon khe ou, jate bo je accused person tongnai, brang no upojukto sasti ri man baoh panda ye, hing khe je chini mkhuiyouh mangnoi tongmo, brang no sorkari hoite khe je help tongmo, je nangkhruhma tongmo, abo no jate sorkar joto jot bsa tartari mai nangkhruh ye, brang no jate brang ni bo je dukho kosto brang, je brang mai nai keha se si yo, bo brang bsa dukho kosto mai ya tong. Chung le khnanai brouh ba asuh le si ya. Jate bo dukho kosto ni brang baihkhouh phai manma khe brang no sahajyo ri ye. Yakgu pore pho brang jokhon chachu ong khe lekha pore ye, baihkhouh mai khe brang no keha upojukto zaga wo tnang ye, brang ni jibon no brang kaham khe thanma, jate bo din no brang, brang ni jibon no tre muito khe ya ma khe hoihma bai chung tini choba ma khailai mi se, bo choba bo ni bo se chung khelai ou, hambai. Hing khe, mama, taoh wo je bo rapist rao no jodi yo se hang to death khe yang ha, hing khe nang le tre bo choba le tre nang ni continue khe thanng nai de? Jodi bo je haktorma ni niyom ni khai le chung pho thanngmai ya, je haktorma ni niyom paithaohmo jora brang no ma ri nai, abo jora chung souh khe, souh ya hing khe, abo jora jodi bo haktorma niyom jora souh ya hing khe, chung bo choba choli ri thanng nai. Hing khe bo chini je mkhuiyouh, je bo nini, bo thanngnai 10 tarik yo je mkhuiyouh mangnoi no osubida khemo, bo brang no pho chuba ma ri nai, je legal age hisabe keha minor girl ni jeta 16 bosor ni tola ong khe brang no ri yag ou, abo joto sombob taratari brang no help khe man bai ye, hoihkhlai man bo panda ye, chung sorkar no kaba ou, khe joto sombob brang bo help mai ya khe chung chini chuba no pho, he bo de continue tingphi nai. Hing khe taoh wo bo je incident ongmo no tui ye, bangma social media rao wo chung nuh ou, jati bai jati no phehlai ri nai hing ye bangma brouh rao, je communal violence khe tongmo, himba indirectly or directly jati bai jati no phehlai ri nai nai tongmo nuh khna nang Facebook, social media rao joi yo, abo no le nang kma. Kintu bo le chung chuba le bo le kuno chini jati bedabed ni tui ya, jati no thesa kau sami ya, jati ni bo ya, chini je mkhuiyouh, bung no rape khemo, bini brang ni je khenai no, brang no upojukto sasti ri man bai ye joto taratari. Bo ni bo ye se chung le choba khe ou, kuno bini jat no, e jat, e jat hing ye chung brang no dobo kha dugu na ma, ma khe ma hing le chung bo choba khe ya. Nrao kha khna, khna khna, je bangma brouh rao social media influencer rao, public rao no brainwash khe tong ou, brekhe brainwash khe tong ou, jati bai jati no phelai ri naima, himba srai se khe khna na, bo tini yo je rally khemo le, sudu rapist rao no heng ju de, himba je India ni rule ni bsing yo bsa hardest punishment tong, brang ni baoh ye khe naima baoh ye se jangma ma kamo. Tre keha aini kaukma kchaimo tong ou, aini kaukma khe, keha bono kha hamya le ta choung de, nini brouh kaham brouh hamya si ya, bo le je buskang mai bono se wai ou, hing khe bodima bordol rao no khe chung mthaohma baoh panda wo se bo chuba chung ma khaih ou. Khakchang. Hing khe takhu rao chung public rao bai, bangma brouh rao bai, bangma public rao bai no kau salai nai ha. Himba taoh wo chung bo area ni chini mannang sir, keha MLA bai pho sa chung kau mo salai nai nai. Sir, poila lamsoko. Hing khe sir, tini yo je bo 10 May wo tamo kma incident no kan chung joto no saimano tong ou. Phiya ba tabuk khai kwbangma brouh jolai yo tong ou public rao. Nung khe kaisa public rao no choose khaiwi nung MLA ong kha ba bo area ni. Nung khai tamo message na nai? Phiya ba nini je personal opinion bono tui nung tamo sanai na? Abo thangnai 10 tarik ni Boisakhi mela wo thangwi nainai rok no 11 jona borok rape khlaikha hwnwi khnamani. Chwng bini pore Honorable EM bai ang thangwi visit khaikha abo nukhungo. Gotona sotto. Hwnkhe borok khoroknwi no jebabe borok rape khaikha horsa. Abo belai khe mane dukho nangmani kok ebong kha dumani kok. Abono ang bektigoto torof theke, ani opinion ni torof theke sao je abo nindoniyo ba ang bono totally abo ma hwnai kha dumani janogo. Hwnkhe o jaga o borok 18 bosor kaiya kho je jaga o nabalika. Borok no hai khe twlangwi borok rape khaimani abo belai khe uanama sincha ebong kirima sincha. Asami rok no bo hai khe bwskango taibo jate wngya jar borok no dristantomulok ba borok no sasti rwmani pore tai baki jara asami tongnai, baki jara chinta khainai, bo hai khainai rok no borok nichoi kiri thung hwnwi borok no kothor sasti rwgwi jara bini je tam tamo aini dhara o sasti tong, abono sasti rwgwi borok no sudrainani bagwi ba borok no je sasti rwnani bagwi chwng tai bad baki asami rok bo kiriwi ma hai khe bobishoto ta khai thung hwnwi ang message rwnai naio, jate mo hai mo example wng thung, itihas wng thung hwnwi. Hingkhe sir, je victim burui kainoi bosi kaiya chwrai rok ni bagwi le borok ni kaisa life nosto ongmani se chung sai mankha, saiwi mankha, mane borok ni bagwi le tamo sorkar le phiya ba narok ni dui le tamo initiative lajak nai abo victim kainoi ni bagwi? Chwng aswk lai salainai, borok ni je victim khoroknwi jeta tongmani, borok no sahajyo khainani bagwi tam tamo tong, sompurno borok ni je nangkukmani jagao chwng thangwi borok ni bagwi bo chwng alochona khainai. Hingkhe khakna takhurao narao chini ro ni, ro area ni chini sir mannang MLA pho no bung ro wo public rao bai hing singkhaoh ye, je rapist no baitha strict je punishment lanaima bo ye bung chini channel dei yo sa ye khnari ha. Himba sir no pho khakchang ha, chung no bari khe important message rimo bo ye. Himba khe bung joto no se keha important message ri ou. Himba taoh wo chung joto bai koma rao salai nai nai. Ro chung Bru Susanai Mthaoh ni Korbouh ni Secretary takhu Doctor Hemonto Reang, President takhu Dijendra Reang, boni loge yo chini ro jaga wo phai mai phainai YBA ni chini takhu President Central Committee ni takhu John Molsoi, bini loge phai mai phainai chini YBA ni tangphang houhgra rao takhu GB Halbert Reang, boni je chini loge hasi man bai ye aro jaga hasi thai yo palinai mkhu Nandita Reang, mkhu Usomti Reang, uaingsouhma. Boni loge tongnai chung ro ni Songsanai Mthaoh ni Vice President Mogendra Reang, ang nije, chini Joint Secretary takhu Sushil Reang, Joint Secretary takhu Kerol Reang, boni loge yo BSK ni ong ye takhu Guirango Reang, jodi ba bung ro tei souhphai tong ha, bung so chung aro jaga wo hahsoinai. Hingkhe aro jaga wo jara phai mai phainai takhu mkhu, chung kabo ro ni pherao ye chung aro bazar wo achouhthai aro snammo tong ou. Aro zaga wo chung open discuss chung aro khelai nai. Hing khe ro zaga chini ro zaga phai mai phainai takhu mkhu. Sudu chung ro chini dopha mahaya bibhinno somaj seba wo jorito tongnai takhu mkhu rao chini ro ge yo involve ongphai ha. Chini boni samung wo chini zaga wo chung no sohojogita ri phainai rao tong ou. Chini ro elaka ni taoh wo present MLA Honorable Sanjoy Manik Tripura mohodoy, abo chini ro zaga wo ex MLA, chini ro zaga wo nangkhruh chubachu phainai chini loge maya phai ou ex chini MLA, mchang takhu Priyomoni Debbarma, boni loge tre tre NGO rao chini zaga tongnai supporter rao tongpai ou. Hing khe brao joto no chung nai ou, aro zaga souh ye chini aro achouhthai zaga tongphi ou, thang le joto no aro kauthai tini lari nai di. Hing khe chini ro ge baki organize khe no me chini takhu Obindra Reang. Bung no kabo wo, tre chini executive body jara tongnai, takhu bung no kabo wo, daito lai ye tre aro zaga pherao ye, kaulam salai khe tongso di, chorani zaga wo, deputation ri pai por khe chung thanglai nai, aro zaga press meet bo chung khe nai. Joto no ka hambai. ये देखा होगा सर, 10 तारीख, गुरुवार को इस महीने के जो फेसबुक पे ये सब तो वायरल हो चुका है सर। तो उसी के रिलेटेड जो हमारे दामोदर में जो दो छोटे भाई बहन, सॉरी, दो छोटे बहन लोग मेला देखने गए थे, बैसाखी मेला अमरपुर में। वो जब घर में रिटर्न आ रहे थे, तभी रात के 12 बजे होगा, 12 बजे समय क्या हुआ, वहाँ के कुछ, वहाँ के लोकल या वहाँ मेला देखने आए होंगे शायद, उन लोगों ने उन लोगों को क्या फंसा फुसा के ले जाके उससे गैंग रेप हुआ। तो उसी के चलते हम ब्रू समाज के एनजीओ से, माईसेल्फ यहाँ के बीएसएम ब्रू सोंगसानी का जनरल सेक्रेटरी के हिसाब से काम कर रहा हूँ। ये मेरे सेंट्रल वाईबीए का प्रेसिडेंट, ये हमारा बीएसक्यू करबुक रीजन का जनरल सेक्रेटरी, ये हमारा बीएसएम करबुक रीजन का प्रेसिडेंट, ये हमारा करबुक बीएसएम का वाइस प्रेसिडेंट, ये दीदी हमारे यहाँ के मोथा के एक leader, women's wing के, ये वाईबीए का स्पोक्स पर्सन, ये हमारे वाईबीए के पार्टी के हैं, और लेकिन यहाँ पे हमारे एनजीओ के एक्यूज़्ड के लिए हम लोग मांग रहे हैं कि एक्यूज़्ड को जितना जल्दी हो सके उन लोगों को law of land के हिसाब से कड़ी से कड़ी सजा होना चाहिए। दूसरा चीज़, जो हमारी विक्टिम है, जो अभी तो एक तो 16 साल का है, एक 17 साल का है, उन लोगों को गवर्नमेंट के अंडर में जो भी स्कीम है, जो भी उसको हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि लीगल एड है, वो सब उन लोगों के जितना जल्दी हो सके वो सब देने के लिए, जैसे कि उन लोगों के rehabilitation centre, plus उन लोग के जब पढ़ाई के लिए, क्योंकि ये पढ़ाई के लिए, प्लस पढ़ाई खत्म होने के बाद गवर्नमेंट ऐसा काम करे जो उन लोगों को अपने जीवन को आगे ले जाने में जब कोई तकलीफ ना हो, कोई इस बात को उन लोगों को बाद में बोल बोल के टॉर्चर ना करे। ये सब बात करने के लिए हम लोग आपके, ये सब ग्रुप एनजीओ लोग हम इकट्ठे होकर आपके पास आए हैं सर। और ये हमारा डेपुटेशन का। जो भी आप लोगों का है, मैं personally I will convey to him कि आप लोगों का जो भी एक्यूज्ड पर्सन है, उनको जल्दी से जल्दी पकड़ेंगे और जल्दी से जल्दी जो भी एक्शन होगा, वो लोग करेंगे। जुडिशियल भी जो भी चार्जशीट वगैरह फाइल करना है। और दूसरा, अगर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो भी विक्टिम उनको कोई भी हेल्प हो सकती है, तो ये promise, my promise as a SDM कि आप लोगों की जो भी हेल्प हो सकती है, हम लोग उसमें करेंगे। वो आप लोगों को कोई डाउट रखने की जरूरत नहीं है। हम लोग जितना हो सकता है, उससे ज़्यादा करेंगे, जितनी भी help possible. Thank you sir. Sir, आपके और एक बात है सर, जो विक्टिम है ना, sir, accused person, उन लोग को ऑलरेडी पकड़ लिया गया है। बस हम लोग चाह रहे थे उसको जल्दी से जल्द उन लोगों का ट्रायल हो और law of land के हिसाब से जल्दी से जल्दी उन लोग को ऐसी सजा होनी चाहिए, जैसे कि ये सिर्फ ये लोग नहीं, दूसरे लोग भी जल्दी इस घिनौने काम करने में जाते कतराए। तो इसको करने में दो तीन बार या 10-12 बार सोचना पड़े कि हाँ, ऐसा करने से ऐसा हो सकता है। ऐसे ही हम इसको जल्दी से जल्दी इसको सॉल्व करने के लिए आपसे मांग रखते हैं सर। इसमें ऐसे केस में क्या होता है ना, police chargesheet file करती है, उसी के बेसिस पे सारा केस होता है। तो हम पुलिस से डायरेक्ट बात करेंगे। आप लोगों का चार्जशीट जो है इस केस का जल्दी से जल्दी फाइल हो और जितने भी जो धाराएं लगानी है, जो भी स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग है, वो लोग वो करेंगे। इसमें आप भरोसा रखिए, हम लोग डायरेक्ट बात करेंगे। और उसके अलावा भी जो विक्टिम की जो भी हेल्प हो सकती है, जितना पॉसिबल है उससे ज़्यादा ही हम लोग हेल्प करेंगे। और दूसरा इम्पोर्टेंस है सर, ये पहली बार इंसिडेंट नहीं है, पहले भी दो तीन बार इंसिडेंट रेप किया गया। वो रेपिस्ट को हम लोग फांसी जल्द से जल्द होना चाहिए, वरना गोटा राज्य में हम लोग और मास रैली भी करना जरूरत पड़ेगा। तो इसलिए इसके लेकर के चार बार हो गया sir, gang rape. ऐसी ही घटना सर वहाँ पे चार बार हो चुका है। तो एक तो वहाँ पे ही है, एक वो भी हमारे कम्युनिटी के ही है, कम्युनिटी के ही है। उसके पहले भी 2015 में। सर, अगर बार बार ऐसे होता रहते ना, तो इस एरिया में और इस त्रिपुरा में कम्युनल वायलेंस बहुत अधिक हो जाएगा। टू मिलियन कम्युनल वायलेंस भी हो सकता है, क्योंकि ये एक बार नहीं है, दो बार, four times. This is the fourth time. That's why we, the Bru Reang community also, we cannot tolerate. So this is the culprit we know. Culprit does not belong to any media. But any community. We now our people, especially our Bru people, take as a communal, because those who are living in Assam, Mizoram, like that, they also feel pain by hearing this, because in this Korbok area already four times. So sir, this is very special. If the culprits was sent, maybe, अगर दो तीन बार जेल में भेज के और उसके बाद छोड़ना चाहिए, ऐसे नहीं होगा सर। नहीं होगा sir. What is written in the constitution, maybe life imprisonment, this is our demand, ये हमारा डिमांड है। ऐसा 2-3 साल जेल में रहकर अगर छोड़ना चाहिए, ऐसे नहीं चलेगा सर। देखो, जो भी आपके पास, your sister is like my sister only ना। हाँ। It's our, हम लोगों की कम्युनिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर कुछ समाज में गलत होता है तो वो सबके लिए गलत है। तो एडमिनिस्ट्रेशन पे भी हम लोग, मैं प्रॉमिस you कि आप लोगों का जो भी है, जितना स्ट्रॉन्ग एक्शन जितना पॉसिबल है within the rule of law, हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे इसके लिए, पुलिस को भी, डिपार्टमेंट को भी रिक्वेस्ट करेंगे कि जो वो कर सकते हैं, कि चार्जशीट को टाइमली वो सबमिट करें, proper chargesheet submit करें, उसके लिए हम रिक्वेस्ट करेंगे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। और सर, उसमें जो अभी जो ये इंसिडेंट 2007 को भी हुआ था, उसमें सेम हमारे कम्युनिटी के ही सिस्टर भी, बहुत सी उस समय सिस्टर भी हमारे सेम कम्युनिटी के लोग ही हैं, और जो एक्यूज्ड पर्सन भी सेम उसी कम्युनिटी के लोग हैं। कम्युनिटी के नाम पे हम नहीं ले सकते सर, लेकिन उसी कम्युनिटी के लोग हैं। और टाइम को जो है ना सर, वो भी सेम इसी टाइम में होता है सर। जब ये बैसाखी मेला में ही, उस समय भी इसी बैसाखी मेला में हुआ था, अभी भी सेम इसी बैसाखी मेला में ही हुआ था। और उसमें भी विक्टिम हमारी कम्युनिटी का ही है और इसमें भी विक्टिम हमारी कम्युनिटी। हम ये सब कितने बार झेलेंगे सर? उस समय भी हम लोग ने डेपुटेशन दिए हैं सर, लेकिन उस समय भी ऐसा ही किया गया सर। लेकिन अभी भी, फिर अभी भी ये ऐसा ही हुआ, अभी भी हम डेपुटेशन दे रहे हैं सर। लेकिन इसीलिए सर, बार बार होने से भी सर हमारे ये ठेस तो पहुँचता है ना sir. I understand आप लोगों का कंसर्न जो है, और हम लोगों को भी एक्चुअली आप समझिए वो चीज़ का कि हम एक्शन लेंगे, इस बात की आप कोई डाउट नहीं होना चाहिए। विक्टिम को पकड़ लिया, जैसे आप समझते हैं ना, कानून के हिसाब से सबसे पहले एक्यूज्ड को पकड़ लिया उन्होंने। एक्यूज्ड को पकड़ने के बाद मेनली क्या है ना, everything now depend upon the chargesheet, कि वो timely chargesheet submit करें। आप लोगों ने भी देखा होगा, मेनली जब इशू होता है, चार्जशीट टाइम से सबमिट ना हो, तो हम लोग ये पूरा का पूरा पुलिस डिपार्टमेंट के साथ बात करेंगे कि वो timely chargesheet submit करें और प्रॉपर जो भी सेक्शन लगाने हैं रूल के, वो लोग लगाए प्रॉपर सेक्शन। उसके बाद मेनली केस जाता है जुडिशरी में, और जुडिशरी में भी आप लोग, हमारी भी रेस्ट्रिक्शन है कि हम लोग जुडिशरी में ज़्यादा नहीं बोल सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं। तो उसके बाद let's wait for the action of judiciary. तो पुलिस में हम लोग उनको बाकायदा बोलेंगे कि timely they submit the charge. और सर, आपके पास एक और रिक्वेस्ट है, और जो हमारे विक्टिम बहन हैं, उन लोग के लिए हम जितना जल्दी हो सके उन लोग को लीगल एड्स देने के लिए आपसे मांग रखते हैं सर, क्योंकि अभी तो वो लोग अभी घर हैं, कुछ दिन पहले हॉस्पिटल में डिस्चार्ज हुआ है, डिस्चार्ज होने के बाद में, लेकिन अभी तो सर, क्या बोलते हैं सर, जिसने इस चीज़ को फील किया है सर, उसी को पता है ये दर्द कितना होगा, कितना वो झेल रहे हैं, कम्युनिटी में वो कितना फेस कर रहे हैं, साइकोलॉजिकल कितने प्रेशर में है वो लोग, ना इधर जा रहे हैं, ना बाहर हो पा रहे हैं, ना घर के अंदर बंद है सर। तो इसके लिए उन लोगों को जल्दी से जल्द करके अलग से एक एनवायरनमेंट ले जाने से क्या होगा सर, उन लोगों को जो साइकोलॉजिकल जो प्रेशर बनता है ना सर, वो थोड़ा कम होगा। और उसको वो क्या बोलते हैं सर, उसको जो जीने का है ना सर, वो और भी अपनी लाइफ को आगे लेके जाने के लिए और भी उत्साहित हो जाएगा सर। लेकिन अभी इसमें यहाँ रखेंगे ना सर, अब मैं भी नहीं बोलूँगा, दादा भी नहीं बोलेंगे, आप भी नहीं बोलेंगे, सॉरी सर, आप भी नहीं बोलेंगे, क्योंकि सर हम लोग जानते हैं कि ये कितना प्रेशर पड़ता है। दूसरा कोई तो बोलने वाला होगा सर, तीसरा कोई तो बोलने वाला होगा सर, इसीलिए sir legal aid जो भी रिहेबिलिटेशन है, पॉसिबल है, उसको हम इंश्योर करेंगे कि as soon as possible है, वो लोगों को मिले। हाँ सर। That is my promise कि आप लोगों को जो भी उनको एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो भी पॉसिबल है ना, we will make sure कि वो as soon as possible है, उनको जल्दी से जल्दी।